Массане сай дика хийла. Аз тахан снять де даьннадар видео. Айса мишта мариновать дергда ер дулх. Ах, газини аьннадар аз тахан Ӏуйран. Лоалахочоа. Вот, ах, газа, аз нийсса ах сагӀийна цу ахнех. Е цхьа гӀогӀи, ери тхоашта тат. Ер аз дӀа боккха казана чу из да, кхурза да. Дала аьннадале, сона хоза хет. Казана чу из да, духовка чу из да йийнар со тӀаккха. Ладно. В пользу казана хилар ер. Ну, худа. Кхарза даьлча хоза хул ер, первый раз духьаш кхорзаш дац. А е гӀогӀа аз дӀатӀатулда. Потом духовка чу кийчдергдолаш. Всё, бийса даькъала хийла, Ӏадика хийла.